Saobade angna ka·sagipa dongenggenchimkon, angade nanga gitan on·enggenchimkon. Hai, ripengrang, na·simang sakantiko ia gitalgipa video rimchaksoa, angni bimung Biros Marak ong·a, da·alo na·simangna anga ia Do·pos ba Saobade angna ka·sagipa ingipa gitko, gitni title-ko na·simangna skianggen, iani ukulele skianggen. Ian simple ong·aia, ripengrang, na·simang video-ko name nibo aro ja·rikaibo, anga maikengachim. Uko na·song ja·rikaibo, na·song man·aigen. Skanggipa anga mai mai chord-rangoni doka, ja·mano maike strumming kal·a, aro indakgipa gitko maike dokangna anga skianggen. Da·ching joljol video-ko niangna. Skanggipade, na·a ukulele dokengon G chord-o dokna man·gen. G chord mo. Bana guitar, bana ukulele guitar dongja ong·ode, ia an·chingni six string guitar-ko acoustic ba jeba ong·aigen, electric-ba ong·aigen, na·a G-oni dokaibo, iade G ong·enga. Mo. Maidake ripna nangako name skijawaha. Somairang rutanggen. Unigimin na·simang ia chord diagram-koba nikengabo mo. Ia chord-ni match-ko, uko na·simang nibo. Tablet-o on·enga, uko nimingna ripna jotton ka·bo. Skanggipa G, uni ja·manode C-ba donggen, aro D, aro A minor, aro B minor, aro E minor. Iarangsan chord-de dongaia. Strumming-de ong·gen. 1 and 2 and miss and 4 and 1 and 2 and miss and 4 and ba down, up, down, up, down. Down-ko gittamgipaniko miss ka·enga romo. Down, up, down, up, down. Iako bangbang dokangene. 1, up, down, up, down, up, down, up. Up-kode dokba pilane dake. Dake chana ong·asa ma·sibata name dake. 1 and 2 and 3-ko miss ka·engaba mo. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and. An gimik chord-oba apsan dake dokaibo. 1 and 2 and miss and 4 and. No, ta·rakale dokbojok mo. 1 and 2 and 3. 1 and 2 and miss and 4 and 1 and 2 and miss and 4 and dake dokaibo mo. Man·aigen aramse. Da·o na·simangna anga gitko kan·dike ba ka·sine ring·atgen mo. Na·simangna anga ka·sinese ring·atenga, tempo-kode ta·rake on·jawa, maina tempo-ko ta·rake on·chimode, man·gijakbode ma·srapjawa mo. Unigimin ia ka·sine anga ring·aba ring·atgen. Example-na mo. An intro-ni dakeba dokna man·aigen. G sus2, D. Saobade angna ka·sagipa dongenggenchimkon. Dake mo. Ia B minor, na C range nokne. Saobade angna ka·sagipa dongenggenchimkon. Angade nanga gitan on·enggenchimkon. Uni ja·manode dingtanga chord-de ne. A minor rangenok. Attam balwa jakko rim·e nienggenchimkon. Iaba apsan mo. Angni kattarangni lyrics-rangde ong·janaba donga mo. Manja sulkosa, sulde ong·eaba mo. Maikechim. Attam balwa jakko rim·e rienggenchimkon. Angni nangarangko nie donenggenchimkon. Da·ode dingtangtaijok, changgni, changgni donga romo. Dingtang dingtang daka, verse, ba, sorry, chord-rang dingtang dingtang daka. Ia, uni ja·manode. Salni, niode, changsade, skanggipa line-ode. Salni ding·ako knao ka·tong, dake ring·gen. Ba, staccato ong·gen mo. Salni ding·ako knao ka·tong ding·a ka·dime. Uni ja·manode, joljol dokangenok. Diba jajong angna golpo agan kubone. Dake mo. Ian skanggipade, name dake ia bars-ko talachengna, ja·manode potgni pottam dongenchimoba chord-e apsanaijok. Skanggipade iako changgni changgni dokane. Saobade angna ka·sagipa dongenggenchimkon. Aro saksa. Angade nanga gitaan on·enggenchimkon. Dari dingtang eno chord. Attam balwa jakko sale nienggenchimkon. Angni nangarangko nie donenggenchimkon. Dari dingtang tangeno ka saksa. Salni ding·ako knao ka·tong ding·a ka·dime. Diba jajong angna golpo aganku·bone. Angni jangnana, nare chorus ong·aijok. Chorus ong·enok. Angni jumang a·gital ong·ode chimba monaiao. Salgi a·sak aski jakko rim·e rodilgenchimba. Da·al ong·jaode knalra ong·genma. E minor. Jumang jumang kakket ong·genma. Da ra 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 ra, da ra, da ra, da ra, da ra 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 ra, da ra, da ra, da ra. Oke, momo. Chorus-ko name nina nanggen. Angni jumang a·gital ong·ode chimba moaiao. Salgi a·sak, salgi a·sak jakko rim·e rodilgenchimba. Da·al ong·jaode B minor. Knalra ong·gen E minor. A minor, jumang jumang kakket ong·genma. One, two, three, four, na. Da ra, da ra, da ra, da ra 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 ra. Da ra, da ra. Ian dokna man·gen ne. Anga dakpile ka·sine beskiataha aro ta·rake berang mesokaha. Ian example-sa mesokaia, doke mesokaia. Bebera·a ia video-ko nigiparang gimikan ia gitna dokna changgenok ba ma·sirikone bebera·a. Sakantikon ia video-ko mitela. Bye.